Fea su pierna derecha, Hanson habitualmente le pega bien, pero quizá era para continuar la acción por otro lado. Compacto. Va cayendo la tarde Decilo. en Santiago. Saltaba y la movía Valentini. Valdés. Blondel. Ceballos. Había rebotado la pelota Angelini. Se la va a reponer otra vez ahora Boca. Y el reto de Almirón a Hanson. Buscalo a Merentiel. ¿Cómo está el señor Freire? Aquí cerquita. Cerquita del banco. Muy bien. El que no, Se ha casado el señor Freire en las últimas horas. Va saliendo, va a ser Múnich frente al Manchester United. Vino al centro, va a estar usted, Gambetta. Así es, no va para Múnich. Vaya mañana Plus. Así es. Muy bien. Mañana Champions entonces. 15:40, partidazo. Mañana antes a las 12, Mariano Cruz con F12. Que X Fernández y Medina son los únicos que repiten respecto del 11 titular frente Un contronazo con Valdés. Me parece que Valdés instintivamente tira el brazo para atrás. Qué bien le hace, porque en esa gambeta hacia adentro se acomoda al defensor, le gana ese instante.